I adlewyrchu'r petrial yma yn y llinell yn hafelu 1, rhaid llunio'r llinell yn hafelu 1 yn gyntaf, sydd yn llinell llorweddol sydd yn mynd trwy'r pwynt ble mae yn hafelu 1. Wedyn, rhaid adlewyrchu trwy ystyried y pellteroedd vertigol. I adlewyrchu'r petriol yn y llinell x yn hafelu negatif 1, rhaid llunio'r llinell x yn hafelu negatif 1 yn gyntaf, sydd yn y llinell vertigol sydd yn mynd trwy'r pwynt ble mae x yn hafelu negatif 1. Wedyn, rhaid adlewyrchu trwy ystyried y pellteroedd llorweddol. I adlewyrchu'r petriol yn y llinell yn hafelu negatif x, rhaid llunio'r llinell yn hafelu negatif x yn gyntaf. Nawr, hon yw'r llinell lle mae yn hafelu x. Felly, hon yw'r linell lle mae yn hafelu negatif x. Rydym yn hyn mae yn hafelu negatif gwerthoedd x. Wedyn, rhaid adlewyrchu trwy ystyried y pellteroedd croes linol.